Cuando juegas la nueva actualización del Comerciante Oscuro en 99 noches. ¿Pero quién es ese nuevo enemigo? No, hermanito, el nuevo Comerciante Oscuro. ¿Y qué es esa bola de fuego que tiene en la mano? Tranquilo, hermanito, es una ofrenda para la hoguera. Seguramente las venda. A ver, voy a hablar con él. ¿En serio? ¿Vende ofrendas por 10 diamantes 99 Robux? No me lo puedo creer, que aquí se le subió la fama. Bueno, ¿y qué más han metido en esta actualización? Nada más, solo eso. No me lo puedo creer, que aquí se ha convertido en un hombre hado. No te preocupes, no creo que nadie sea tan tonto para gastarse Robux en eso. ¡Vamos! ¡Ya tengo toda la ofrenda! No, hermanito, ¿cómo te has gastado tantos Robux si somos pobres? Tranquilo, hermanito, estoy usando la tarjeta de mamá que tiene dinero infinito. No, la señora madre se va a enfadar muchísimo. Yo me voy antes de que se piense que yo soy el culpable. Yo voy a seguir gastando Robux. ¿Qué pasa? ¿Cómo te has atrevido a gastarte todo mi ahorro en Robux? Mamá, ha sido sin querer, ha sido culpa de que